Memori penggemar bujuk tadi lo. Winner ya, HP canggih HP canggih. Jalan kok. Yo mlaku wodho. Tak iso lho. Lho ya setelan sik to. Gimana kita hari ini Mas Yo? Pada tahu nih nanti tergantung angin aja. Nah, oh ya wes tunggu aja mau kemana? Oke nyanyi dulu ya. To, berapa to? 6 hari sudah lamanya terdengar Oke. akhirnya megang tiba saatnya jalan-jalan bersama. Asik. Pergi jauh keluar kota, lewati desa-desa. Aku melok. Jalan-jalan di akhir pekan, lihat ke kiri dan ke kanan. Pohon-pohon dan burung-burung semua menyambut dia. Oke. Butet. Alhamdulillah. Jalan butet. Yang penting senang ya. Oh, oke. Kalau gitu kita nyanyi bareng aja. Oke, siap. Asik-asik. Jalain belum. Sejak tiba tanpa terasa, saatnya kita pulang. Pikiran segar, hati jadi riang. Baru cari jalan-jalan tapi menegak kok. Pergi jauh keluar kota, lewati desa-desa. Pikiran segar, hati jadi riang. Duhai asiknya, Jalan-jalan di akhir pekan. Aku kan ngurus. Bagak ketok dalu. Ke ngenteni lagu mari. desa-desa. Lho. Jadi riang. Duhai Kesik. Oh iya. Mau kemana hari ini kita Pajo? Oh Najo. Oke. Putih, kamu jangan kesasar, Putih. Buka. Aja. Oh, Mario.